Yeah man, a mi same one, Rasta Chin. Shh. Mi haffi tek time talk, cause dem don't like when mi talk di truth. Hey gyal, yuh nuh have no sense. If a only party alone yuh man a carry go, him never carry go fine dining a one decent restaurant, never carry a one all-inclusive hotel fi a week, not even a weekend. Yuh nuh see seh yuh a idiot, gyal? You are nothing but a party accessory. Yuh coming like him accessory, like him gold chain or him watch. A wah? Party alone so? And unu gyal, weh every time when time yuh man call yuh, a KFC alone him waan carry go. And di first thing him a ask yuh if yuh have money fi buy gas. Yuh a di gas girl. Yuh a di girl who respond fi full up him gas tank wid gas so him can go link him other gyal dem. Yuh nuh got no sense. A full time fi unu wise up, yuh know. Shh. Mi haffi tek time talk. Yuh see, if yuh man only a come link yuh a night time, gwaan go look inna di mirror, something wrong wid yuh. Woi! Mi tell yuh, waan unu, and come like unu nah hear. Tick broke inna unu ears. Unu think Rasta man have time fi waste? Unu think a chat mi love chat? Unu think a yipping and yapping? Yuh think Selassie bring mi come fi just chat, chat, chat? Yuh think mi go mek sake a unu mek my blood pressure go up? Unu think mi go mek unu mek heart attack kill mi? It nah work. It nah go work. Unu fi hear. See, and some a unu gyal, yuh see, man a waan unu, and a tell unu seh fi love di people dem man alone. Yuh see, anytime di owner fi di man hold unu, bwoy, yuh see when time di owner fi di man hold yuh, gyal, unu get a good beating. Yeah, everybody a laugh offa yuh. Yuh go turn one big laughing stock. Leave people man alone and go look yuh owner man. Unu nah learn. Unu nah learn. That's why nuff a unu a fail. Some a unu bwoy, di only thing unu come home come do, bathe, change clothes, nyam and gone. When last yuh look pon di woman and tell her seh yuh appreciate her? When last yuh seh, "Honey, don't cook this evening. Mi a come home come cook fi yuh"? But unu want five and six and seven woman. And when time unu have five and six and seven woman, unu nah no strength fi come home to unu wife. That's why likkle juvenile dem a live inna unu house. That's why di juvenile dem know di four corners a unu king size bed. Unu nah no time fi di woman. If unu get di woman, unu feel seh that's it, game over. No, a nuh so it work. Unu haffi mek unu relationship interesting. Unu nah mek my blood pressure go up. Unu nah mek heart attack kill mi. Some a unu girl weh don't have no shape, don't try fi fit inna some clothes weh don't fit unu. Wear clothes weh match unu body type. Stop fi force unuself inna some clothes. Not because di clothes name name brand, it nuh mean seh when yuh put on it, it go mek yuh look good. A nuh di clothes mek unu look good. A unu mek di clothes look good. So unu fi understand seh unu fi dress to unu body type. Some a unu girl, unu nah no self confidence. Understand this. When time unu put on unu makeup, unu look like zombie, like walk of the living dead. It come like a heart attack unu want mi fi have. Unu nah no sense. A nuh everybody makeup fit. A nuh everything unu see a gwaan unu fi inna it. Some a unu friend nuh even a tell unu seh makeup nuh look good pon unu. Yuh nuh even realize. Jah Rastafari, ever living, ever faithful. Give thanks when likkle bit deh pon mi plate. Give thanks when mi plate full.